Ne diyorsun bu kaset işine? Benim pusulam sensin anne. Sen ne diyorsun? İki şey düşündüm ben. Birincisi, bu söylenenler doğru mu? Doğru mu? Doğru olsa bile bunun bir önemi yok. İspat edecek olan polis. Yalan olma şansı var mı? Olabilir. Yine döndük başa o zaman. Yok, dönmedik. Başa dönmedik. Elimizde bilgiler var. İki şey dedin. İkincisi ne? İntikam almamızı istiyorlar oğlum. Kim istiyor bunu? Bir şey diyeceğim ama kızmak yok. O ne demek oğlum? Dedim ya, benim pusulam sensin. Ben baba görmedim. Eksikliği nedir? Demedim. Yok. Demedim. Doğrusu bu. Doğrusu bu. O yüzden bu kasetin benim için bir anlamı yok. Ben intikam alacaksam sana çektirdikleri için alacağım. Sana da çektirdiler. Sana da çok şey yaşattılar oğlum. Bak, babasız bıraktılar seni. Ben baş etmişim onunla. Edemedin. Baş edemedin. Baban olsaydı hapse girmeyecekti. Başka bir hayatımız olacaktı bizim. Hayatımızla oynadılar. Bak. Sana bir şey diyeceğim. Eğer bir gün birimiz bunu unutursak hatırlatalım, olur mu? Unutturmayalım birbirimizi. Hayatımızla oynadılar bizi.